Umuryango w'uwurongoye Quartier Gasenyi ufadikanije nabo basangiye uburongozi mu ntwaro no mu mugambwe CNDD-FDD hamwe n'indongozi z'amashengero baratunganije igikorane mu ntumbero yo gushimira Imana no kwiginana n'abenegihugu imbere yayo. Ico gikorane c'amashimwe cabereye ku rusengero rw'amahoro mu Burundi kuri uwu wa gatandatu igenekerezo rya 22 Myandagaro umwaka wa 2026 muri iyo quartier nyene ya Gasenyi zone Rubirizi komine Ntahangwa intara ya Bujumbura. Umuvugabutumwa Batazira Zamurarya yishimikije inkuru ya Dawidi aronderwa na Goliyati hamwe na Sawuli aremesha abaraho ko naho borondegwa n'ababagirira nabi bazobaho kubw'ubuhinga bw'Imana. Ico gikorane cari gifise urufatiro ruboneka muri iyi ngoma ya kabiri igice c'indwi umurongo wa 6 gushika ku murongo w'10. Amos Ndacayisaba arongoye Quartier Gasenyi yavuze ko uburongozi busaba ko Imana iba ariyo iha ubushobozi umurongozi kuko mu burongozi hashobora kubamwo imitego myinshi. Yavuze ko ari naco catumye biyumvira gutunganya ico gikorane c'amashimwe. Twarugushima Imana kuko bwa mbere bwo kugira ngo witwe indongozi Imana nikorobanura, hanyuma mu burongozi bwawe kugira ngo ukore ibinezera Imana n'ibinezera abenegihugu bagutoye nuko Imana ariyo igushoboza. Hanyuma kandi mu burongozi umuntu ahura n'imitego myinshi, hari ishobora kuboneka abantu bakayibona, hariyo n'Imana irinda indongozi abasi bagenda baratega indongozi, Imana ikayishurira iyo n'uwo muntu atayibonye. Nico gituma rero twiyumviriye turaja hamwe nk'indongozi zirongoye quartier twifadikanije n'indongozi zirongoye umugambo CNDD-FDD muri quartier, turahamagara abakozi b'Imana turababwira bati uyu munsi turifuza ko mwodushigikira tugategura umunsi udasanzwe wo gushima Imana. Amabara bitwemereye, nico gituma uyu munsi mubona vyagenze nk'uko mubibonye. Si ivyo gusa, muri iki gikorane co gushima Imana twariyumviye kubikora nk'uko intumwa kera zabikora, zigatanga ibimazi vy'ishimwe. Nico gituma mwabonye kw'izina ry'umuryango wanje jewe chef de quartier twashoboye gutanga ikimazi c'ishimwe, ni ukuvuga twibutse vyinshi Imana yadukoreye. Hamwe no ku ruhande rwabo bafashanije mu gutunganya ico gikorane baratanze ikimazi co gushima aho hatanzwe intebe imwe ku mashengero atandukanye yo muri iyo quartier. Urwaruka rugera kuri 60 batowe muri ayo mashengero rwatahanye amanota meza rwaronkejwe amakaye. Abafise amikoro make nabo nyene bahawe umuceri n'ibiharage mu ntumbero yo gusangirira hamwe nabo. Bamwe mu barongoye amashengero ari muri iyo quartier Gasenyi bavuga ko kuba indongozi zo mu ntwaro no mu mugambwe zifadikanije n'amashengero mu kwigina imbere y'Imana babibona nk'ikimenyetso c'urukundo. Twavyakiriye neza, twavyakiranye umunezero kuko mbere n'icitegererezo ciza indongozi zo ku mutumba Quartier Gasenyi zerekana nk'icitegererezo ciza ca nyakwigendera sokuru n'icubahiro Petero Nkurunziza kuko ariwe yazanye rino ragi y'abajeje intwaro bagiye hamwe n'abenegihugu, amadini n'amashengero bama bahurira hamwe bagashimira Imana. Ikintu ciza twakiriye cyane. Mu bijanye n'uburongozi binyigishije ko dushize hamwe twese ko byose bishoboka kandi ko tuzogera ku mbona kazoza y'umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi. Byatwigishije ibintu byinshi, kwanza byerekana umutima w'urukundo bafise ku benegihugu, kuri twebwe dusanzwe turi indongozi zirongoye amashengero, aho baza bakadushira hamwe bakadukoranya kugira ngo tuje hamwe dushimire Imana. Byatwigishije ikintu gikomeye cyane. Turiteze impinduka cane gose kubera tubona ko indongozi zacu icambere zirafise urukundo kandi indongozi zacu ziregereza cyane abenegihugu abo zirongoye, mbese
n'abarongozi barongoye amashengero. Ico nabonye ku ndongozi zacu nta macakubiri zifise, ntizitoranya, haba muto canke mukuru, nta gutoranya kurimwe, kandi ikibaranga ni ubumwe, ni urukundo no kugiranira imigenderanire nabo zirongora. Kiretse ku rwego rw'igihugu nta yandi makaritiye duhora twumva batunganya ibintu nk'ibi, usibye yuko muri karitiye Gasenyi twahezagiwe cyane, kuko karitiye Gasenyi uko umwaka utashe mu gihe nk'iki bama batunganije igikorwa nk'iki cyo guhuza bene igihugu, indongozi zo mu mugambwe n'izo mu ntwaro, bagahurira hamwe n'abene igihugu n'amashengero.